Je t'aime bien, je t'aime fort, je t'aime beaucoup. Ah, neza cyane. Oui. Ok, je t'aime. Pardon, je t'aime bien, je t'aime beaucoup. Nkuko uvuze ngo je t'aime fort, Yeah. nakupenda sana. Yani mu Giswahili ngise nakupenda. Urumviriza n'ukuntu mba ndiko ndabivuga. Urumva uti koko uyu muntu ananipenda. Alo, banywanyi bakunzi ba Madudu Pro TV nkuko mutumenyereye tubashikiriza ikiganiro ca tufundishane twigishanye nuno musi itariki 15 z'ukwezi kwa gatatu 2023 tugarutse turi bashasha kubandanya ca kiganiro ca tufundishane twigishanye kandi nashimye kugikorana n'umutumire wanje Abel ndazi yuko ubushize mwamubonye ku kiganiro gishize ariko nifuza yuko iyo baramutsa nk'abantu mwadukurikiye mu kiganiro gishize Abel baramutse abanywanyi bacu. Ok, reka ndabahe mwaramutse canke mwiriwe bivanye na muri ko mwadukurikirana muri amazina ni Mugisha Abel twari kumwe na Salije mu kiganiro giherutse ego murakoze cyane neza cyane nkuko ikiganiro cacu ari twigishanye sinogitangura kumbure mu mbare gatoyi ntavuze nti ndagize mwiriwe ndagize bwakeye ndabahaye amahoro y'Imana abane namwe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh aho muherereye mwese uno musi rero ku majambo twize ubushize twize mu kiganiro giheruka hariho ijambo Abel yatubwiye ryitwa mu gifaransa bonjour. Rero ubu nifujije tukibonana na Abel namubariye nti bonjour. Ok, rero fata yuko duhuye n'umuntu nkamuramutsa hari igihe nshobora guhura n'umuntu nkamubarira nti mwaramutse nkuko twabonye bonjour ni mwaramutse canke habari za asubuhi ariko nkifuza kumubaza nti ngomba kumubaza izina ryiwe jewe mu Giswahili ntamuuliza jina lako ni nani, jina lako ni nani Abel, mu Gifaransa canke mu Kirundi twomubaza gute? Ok, d'abord je vais remercier ceux qui viennent nous suivre. Donc si tu rencontres avec quelqu'un que tu veux lui demander le nom, tu peux dire comment t'appelles-tu? Comment t'appelles-tu? Neza cyane aravuze ati jewe Saliju ninabaza umuntu jina lako au jina lako nani. Mu Gifaransa avuze ati uvuga comment t'appelles-tu? Comment t'appelles-tu? Ouais. Ni nkuko uvuga uti mbega akazina kanyu mwitwa bande nivyo Abel? Mu Kiruriro. Okay, hari ijambo nahereye ko navuze nti uno musi turi itariki 15 z'ukwezi kwa gatatu ibihumbi 2023 mbega mu Gifaransa hoho ni gute? Aha, kuko nta jambo na rimwe nifuza ko tuvuga nga tutabasiguriye. Ok, je pense que ceux qui nous suivent vraiment captent beaucoup de choses ici. On est dans la partie où nous sommes en train de dire la date. Oui, navuze nti uno musi kuko iki kiganiro turiko turagikora itariki 15 z'ukwezi kwa gatatu ibihumbi 2023 mbega mu Gifaransa naho tuca tuvuga gute? Tout simplement c'est qu'on dit que aujourd'hui nous sommes le 15 mars 2023. Ok, uvuze uti aujourd'hui nous sommes le 15 mars 23. Oui. None naho nyene dufate nk'ubu ko ururimi ruvugwa kwinshi uwo vuga nawe aujourd'hui on est le 15 mars 2023 hose biguma bisa? C'est la même chose, la compréhension reste la même. Neza cyane, asante sana. Iri asante urazi yuko twaribonye mu kiganiro giheze? Oui, merci. Ok, ndaryohewe Abel. Bon, urumva rero naheje kubaza umuntu comment t'appelles-tu? Jina lako nani?
none wewe uca unyishura gute nka wewe ndakubajije comment t'appelles-tu jina lako nani je m'appelle Mugisha Abel mu kirundi urumva umuntu abakubaje ati mbega witwa ngo iki izina ryawe ninde urambwira uti nitwa naka ucuvuga amazina yawe nitwa nk'akarorero wewe nakubaje uvuga ati nitwa Saliju sawa ndagukunze cyane ukuntu uri kuranyishura ibibazo byanje nakupenda sana umvise igituma navuze ko nakupenda sana ni kukubera ibibazo ndiko ndakubaza uri kurabinyishura ko ndavyifuza none mu gifaransa ucuvuga gute oh wow mu gifaransa je peux dire je t'aime bien je t'aime beaucoup je t'aime bien c'est ça mu kirundi ndagukunda cyane ndagukunda sinzi mugabo ça dépend na n'urugezo ugomba kubwiriramwe umuntu nimba uti ndagukunda bisanzwe je t'aime nimba ngomba kubwira ko ndagukunda vya hatari je t'aime bien je t'aime fort je t'aime beaucoup neza cyane oui. OK je t'aime pardon je t'aime bien je t'aime beaucoup nkuko uvuze ngo je t'aime fort nakupenda sana yani mu Giswahili ngise nakupenda urumviriza n'ukuntu mba ndiko ndabivuga urumva uti koko uyu muntu ananipenda bon hanyuma urona hajya ndakubajije koma wambwiye ko mu Gifaransa avuga koma t'appelles-tu uca uranyishura je m'appelle Abel fata yuko ari ubwa mbere duhuye turashobora guhura n'ubwa mbere duhuye Abel fata ujya musi wa mbere duhura nje kugusaba ikiganiro urabona ko nakuramukije navuze mwaramutse naravuze mwaramutse ngo mu Giswahili twabonye umuntu mushaka gusa nko mu ngana w'urunganwe naravuze nti jambo nawe uranyishura salut jambo OK hama ndakubaza ko je ndakwishimiye ko uza kunganiriza inja ndakubaza nti comment t'appelles-tu nawe wanyishuye gute je m'appelle Mugisha Abel rero nk'umuntu nayi kwishimiye fata nk'ubu ko nagusavye nti mbega Abel no kuramutsa ndakugumbiriye nutwenge urabona nk'imisore n'inkumi y'ubu yiramukanyije kenshi usanga aja kumugumbira nahatamufata cyane mugara mugurukirako kirazira rero kugurukirako vyiza no bigusaba none nk'ubu wewe bibaza nk'ubu wewe nko mu Gifaransa nkuko navuga sizuva kugurukirako no bigenza gute OK, c'est bien de pouvoir demander d'abord ce que tu veux faire à quelqu'un. C'est poli, il y a la politesse. OK? Donc, si tu veux que tu m'embrasses fort, ou bien si tu veux que tu m'embrasses fort, ça va? Tu peux me demander est-ce que je peux te faire un câlin? Je peux te faire un câlin? OK, je peux te faire un câlin? Ouais. OK, nkuko umuntu atapfa kugurukira ku muntu uravuze uti mu Gifaransa ni vyiza kubaza uwo muntu uti uramuramukije arakubariye ati uramubaje uti bonjour comment t'appelles-tu hamati kubera wo mufitiye igishikari giwe atanababizi kacumubaza uti comment je peux te faire un câlin? Ouais. Ah oui, nukuvuga rero mu Giswahili jewe inca mvuga nti ni ruhusu yani ndagusaba uburenganzira ni ruhusu ni kugumbatiye unaona bana ni ruhusu Abel ni kugumbatiye aho imbamvuze nti je peux te faire un câlin nushobora kukugumbira erega ari umuntu ushobora kuja kuramutsa ugashaka kumugumbira ukabona nawe hakuguha ibiganza ngo akugwe mu nda akaguha umugongo ivyo ntibirashika cyangwa akaguha akabavuguye nk'umuntu atagukeneye nukuvuga umuntu abikwemereye nukugumbira nyene nuko twicaye ndaca ndakwereka karorogere babikora banywanyi mutwumviriza aya majambo muyakurikire kuko benshi hari gihe babikoresha shobora gusanga umuntu yiviriye hariya ifitiye ibyasho vyiwe akamura bite urakomeye ugiye kumugwa mu nda uzanga akabavu aguhaye umugongo akabavu nukuvuga bimusaba mbega no kugumbira aho ni mu Kirundi no kugumbira mu Gifaransa yavuze ati ngo je peux te faire un câlin mu Giswahili naho ni ruhusu ni kugumbatie muri ico gihe akwemereye ucuza wese
Mbo Abel je ndaryohewe n'umuntu nganiriza kwe banywanyi bacu utunusu jambo tumwe tuzoza turafasha imisore n'inkumi zacu n'abandi bantu batandukanye ko arashobora kuba ari umugabo yubatse ari umugore yubatse ashaka gusimbira ku mugabo w'abandi cyangwa umugore w'abandi aza kumugwa mu nda n'ibiki kumbure ashobora no kumusambuza bisaba uburenganzira pana gufa kugira nyene nawe uco vyumva none Abel irisho bwiye abanywanyi bacu naho narakobaza ikindi kibazo gikurikira ico nabwira abanywanyi bacu nuko ibiti ko turababwira ngaha ni ikintu kidasanzwe guko ibyo tuko turabona mu buzima busanzwe bwa misi yose bw'abantu bacu duhura ha mu gihugu reka tuvuze mu gihugu nivyo tuzi cyane hari abantu benshi usanga biyimproviza ko kora bivuga ugasanga baje kuramutsa umuntu kugira babereke affection akaza kuramutsa no gusoma akagusoma mugabo ntazi kubikunda no kuvyanga turi kumwe ubundi nawe akavuga ati okay sinzi ko bikunda canka vyanka reka ndameka akabavu wavuga aze basibonemwe vyose mugabo ico gihe wagize ikintu mwakemo ati ntiwaje wese nini nta affection ubigizemwe ubwoba urumva vyiza rero muramukeje n'umuntu ushaka kumubaza est-ce que je peux te faire un câlin ndashaka kukugumbira mu kirundi abikwemereye sava atabikwemereye ati laisse neza cyane yaberewe mbere icabona je shobora kumugwa mu nda ntarabimubaza ni kuvuga yatubwiye ko mu gifaransa tuvuga tuti uramubaza uti je peux te faire un câlin canke mu giswahili ukavuga uti ni ruhusu ni kugumbatiye wamaze kumuramutsa umva uvize igishika cyo kumugwa mu nda mubaze uti mbe wonyemerera nka kugumbira nenda gukumbuye twabibonye mu kiganiro giheruka abatari babibonye hanyuma nk'umuntu wishimiye canke ubona yuko ari incabwenge mu giswahili ndashobora kuvuga nti ujya mwana nk'akarori nkakwereka nti ule mtoto canke nkavuga nti wewe canke na wewe nkakubwira nti wewe ni wakushangaza ni wakushangaza kweli nkaho mu gifaransa wewe uvyumva gute kugira tubwire abadukurikira okay mu gifaransa ndashaka kubona nk'umuntu nk'akarorero ankoreye ikintu vraiment yani kujya tuvuga akantu k'ubwenge sivyo yes akantu k'ubwenge ndashaka kukuraba ni vraiment t'es génial t'es génial voilà nukuvuga Abel avuze akantu k'ubwenge mugaje numvise urabona ko ngako je nifiti yagakoka nkuko hoza nkundi murakambwira ati ngo sariju ndakongera kandi gakoka winywera je vuga angiriye akantu k'ubwenge no sinzi rero okay écoute igihe ari umuntu aguhaye ko kantu donc bivuye mu bugwaneza bwiwe simplement tu peux lui dire t'es gentil voilà t'es gentil okay c'est la gentillesse quoi umwana mwiza vyumvikane rero mtu wa kushangaza nkuko Abera yivuze ati nakantu kubwenge nukuvuga ni wa muntu ashobora gukora ikintu uwundi adashobora koroherwa gukikora nk'akarorero ngiye gutanga nko ngaha mu ntara ya Gitega muri capitale politique hariho umwana ubu yarakuze yaramaze gukura bita kasape nukuvuga ego ubu yarakuze n'ikigabo ngira no kurongora yararongoye nukuvuga urya yarashoboye gukora akantu k'ubwenge nk'umuntu yashoboye kugira iradiyo igasamirana ikavuga ubu arazwi yaramenyekanye kandi atari ibintu yize mu ishure nukuvuga nkujya nuvuga nti il est génial ni mtu wa kushangaza kuko ibintu akora yakoresheje ubwenge hariho nabandi muzokumva ku isi batandukanye bakora ibintu by'ibitangaza nk'abo rero nabantu watu wa kushangaza bon ndashobora kuvuga nti tie très belle mbega ngaho tie très belle canke nkavuga nti tie très bon ntandukanyiriza ayo majambo mu kirundi ce qui nous entendent ici d'abord avant que je ne parle pas le kirundi ça qu'est-ce que je peux dire d'abord il faut quand même que on distingue les choses lorsque je dis tu es belle tu es beau en gros beau et belle ça signifie la même chose c'est la beauté corporelle ça va donc si je dis tu es beau, tu es belle, ça dépend de quelqu'un à qui je m'adresse. Si c'est un garçon, je dis tu es beau. Si tu es une fille ou une femme, je dis tu es belle. Ok? Donc, mu kirundi ni kwa kuni byo biri mu ijambo rimwe. Sivyo? Uri mwiza. Iyo ndiko ndabwira umukobwa canke umugore ndavuga ngo uri mwiza. Même chose, mu gifaransa tu es belle. Kumugabo, kumuhungu, mvuze ngo uri mwiza, je dis toujours tu es beau. Ça va mugabo urumva ko mu kirundi ntatandukanirizo uri mwiza mugabo mu Faransa tu es beau, tu es belle, c'est là que tu es garçon ou
fille ou femme. Okay, Oui. neza cyane Abel. Abel haje kutubwira ati iyo uko uravuga uti tie très belle. Tie très belle ivyo avuga ati nuwo vuga ati tie très bon vyose bisigura ubwiza. Akarabo ubwiza umuntu abafise ariko très belle bivugwa ku muntu w'igitsina gore. Ndabesha. Oui. Igitsina gore mbe n'igitsina kobwa sico kimwe bavuga gute? Nukuvuga donc ni igitsina gore kwa sexe mu gifaransa féminin nuko nyene kuba vyumva nitwigishanye tufundishane ntimutwenge comment subscribe sabone nivyo twe turabasaba amajambo tutashoboye gushika ko mweshe muri comment bwiganiro kiza kugira ngo tubikorereko. Hanyuma rero igikurikira mu Giswahili naho nyene tie très belle ni nkuko uvuga uti wewe ni mzuri sana, wewe ni mzuri sana. Uvuze uti tie très beau, wewe ni mzuri sana ariko ku muhungu kwa mwanaume kwa mwanaume ndio utasema tie très bon, kwa mwanamke utasema tie très belle. Ni kusema ukisema tie très belle hapo utakuwa unamuongelea mwanamke. Wewe mwanamke ni mzuri sana. Tie très beau wewe mwanaume ni mzuri sana. Umva ko bitandukanye. Aho mu Congereza zaje tubishirako mugani nuko icigwa cuno munsi ntitwagiye guhagarara ku Congereza. Unanipenda? Kwa Kifaransa tutasemaje? Unanipenda? Okay, kwa Kifaransa tu m'aimes? Hama C'est le français vulgaire, c'est le français courant. Tu m'aimes? Tu m'aimes? Ni kusema unanipenda. Unanipenda? Sasa niulize tusikie. Niulize kwa Kifaransa. Est-ce que tu m'aimes? Sikupendi. Je t'aime pas. Je t'aime pas. Oui. Ni mu Gifaransa. Oui, oui. Sikupendi ni kwa Kiswahili. Kwa Kifaransa? Je t'aime pas. Mu Kirundi? Sindagukunda. Ninakupenda? Ndagukunda. Banywanyi mwavyumvize dusubiremo. Tu m'aimes? Est-ce que tu m'aimes? Est-ce que tu m'aimes? Sikupendi. Mu Kirundi? Mbega urankunda? Oya sindagukunda. Yes. Je nakubajije. Mimi nikiongelea kwa Kiswahili, wewe lazima uongelee kwa Kifaransa na Kirundi. Sawa. Ninakuuliza. Unanipenda? Est-ce que tu m'aimes? Kwa Kirundi? Mbega urankunda? Sikupendi. Sindagukunda. Kwa Kifaransa? Je ne t'aime pas. Asante sana. Nakumisi sana. Nakumisi sana. Kwa Kifaransa? Bon, ça dépend. Est-ce que tu peux expliquer au moins le sens? Nakumisi sana nukuvuga ni kama ule wakati tuna muda mrefu hatuonani. Kisha mimi nasikia kama nina muda mrefu sikuoni. Nasikia nina hamu ya wewe, nakumisi sana. OK. Là, je peux dire, tu me manques beaucoup. Oh, tu me manques beaucoup. Tu me manques beaucoup. Nakumisi sana. Kwa Kirundi? Ndagukumbuye cyane. Nakumisi sana. Yani urumva? Nari ndagukumbuye cyane. Ndagukumbuye cyane. Donc disons reka turabe ikintu twihakome image, twihakome akarorero. Sivyo? Dufate duko turavugana kuri telefone. Sivyo telefone? Bon, disons hajye umuntu aruhutse urazi ko sivyiza gumana telefone abantu ko barakora urabizi. Dufate kwa le soir. OK, muri ko muganira n'umuntu mutari kumwe. Hama muraramukanije muravuze byose. Uravuze ngo ewana mugabo ndagukumbuye. Nuko tuvuga ndagukumbuye, tu peux dire tu me manques beaucoup. OK. C'est ça. Asante, tu me manques beaucoup. Gisigura ko nakumisi sana, ndagukumbuye cyane. Banywanyi mutwumviriza. Urumva ya majambo dibaze ko ari mu majambo twama dukoresha kenshi. Comment zanyu
subscribe, s'abonner, muvyitwararike kugira ngo n'ikiganiro bikurikira tuzobe turi kumwe. Abel, sinoreka gusubira kugushimira ku kanya ushobore guha Madudu Pro TV, ukama uriko urafasha abanywanyi bacu. Je mu kiganiro cyambere nkitangura nabisi isukari yacu kuko ni birungo vyacu bataturavye ngo baduterere bagire comment natwe ntumenya ibikurikira kugira ngo dukomeze tukora ibiganiro vyacu. Gira icyo ushikirije abanywanyi bacu dushobore gusozera iki kiganiro. Merci beaucoup Salijou. Moi je prends abaturaba bose yuko je les considère comme une famille. C'est comme une famille parce que hari urugendo riko turagendana nabo, haraho tubavana tukuba kubashikana, kandi nizira neza yuko bari kubadukurikirana ntibazokwigira na rimwe bumva tutobana kuko tuzukoma tubaronderera ibintu byiza gose. Kandi en plus Salijou, oui, dusivye ibiganiro hari handi hantu batuzi. Mvuga rero ni c'est une famille, ni famille yacu. Ndabagarantisa yuko nitwajana hamwe tuzobavana hamwe tubashikana handi. Merci beaucoup. Okay, merci Abel, kandi ndongeye gukengurukira abanywanyi wacu, watazamaji, wasikilizaji wa Madudu Pro TV, msichoki, mtupende. Abel hajije kumbarira ati ngo je t'aime. Nanje shambwira nti je t'aime banywanyi. Je vous aime, je vous aime. Je vous aime. Je vous aime. Okay. Na wapendeni sana sana tena sana. Kwa heri, tutaonana kwa tufundishane ijao. Bye bye. Au revoir.